Halo, kawan-kawan, selamat datang di channel kami. Subscribe dan like channel ini. Thank you very much. Halo, teman-teman. Hari ini kita akan mengenal bermacam-macam alat berat. 1. Dump truck. 2. Mesin perata tanah atau roller. 3. Bulldozers. 4. Pengaduk beton. 5. Ekskavator. 6. Mobil kren. Siapa yang pernah lihat kendaraan ini? Tekan subscribe kalau kalian sudah tahu. Mari kita lihat alat ini bekerja. Let's go! Untuk melihat aksi mereka, kita mulai dengan menekan tombol start. Yang pertama, wow, lihat truk besar ini. Ini adalah yang pertama dump truk tambang. Dia kuat sekali dan bisa membawa bebatuan super berat dari tambang. Setelah diisi penuh, baknya bisa miring ke belakang untuk menumpahkan muatan. Keren kan? Kita lihat lebih dekat. Oke, selanjutnya kita akan lihat aksi roller truk atau mobil storm. Ayo sama-sama kita start. Nah, kalau yang satu ini namanya roller. Dia punya roda besar dan berat yang bisa meratakan jalan agar mulus dan nyaman untuk dilalui. Jadi, kalau teman-teman melihat jalan baru yang halus, mungkin ini kerja si roller. Sekarang kita akan saksikan bulldozer. Ada yang pernah melihat kendaraan besar ini? Ayo sama-sama kita start. Ini dia bulldozer. Mesin kuat dengan pisau raksasa di depan. Dia bisa mendorong tanah, batu, bahkan pohon. Bulldozer sering digunakan untuk membersihkan lahan sebelum pembangunan dimulai. Wow! Luar biasa, itu sangat kuat. Like dan subscribe untuk melihat episode selanjutnya. Terima kasih. Oh yeah. Selanjutnya mesin pengaduk semen. Nah, yang ini adalah mixer beton. Dia punya dam besar yang selalu berputar untuk mencampur semen, pasir, dan air agar menjadi beton yang kuat. Beton inilah yang digunakan untuk membangun rumah, gedung, dan jembatan. Wow! Lihat lengan panjang ini. Ini adalah ekskavator. Dia bisa menggali tanah, mengangkat lumpur, dan bahkan merobohkan bangunan lama. Seperti tangan raksasa yang super kuat, apakah kalian punya mainan seperti ini? Kita lihat lebih dekat. Yang terakhir, mobile crane. Apakah kalian pernah melihat kendaraan ini? Mobil kren adalah kendaraan super kuat yang bisa mengangkat barang berat ke tempat yang tinggi. Lihat tuh, lengannya bisa panjang sekali, seperti jerapah. Tapi ini bukan leher, ini adalah boom crane.